Okay, good morning, my dear students. Mamangi class ta Manipuri naso hariba parajagi Manipuri naso hariba larishigi taruk suba para minungshi kharapam sawa singha tak ko page number 21. Page number 22 gi ahum suba sentence lagi hobadaba yengziko page number 22 ahum suba sentence ta aihak ashi saranama shoiraba atwanbani haiba kanana khangbibage amuka hana hage aihak ashi sara nama soiraba atwanbani haiba kanana khangbibage maram asina minungsi haiba wahai ashi thaujandagi so hianjinna manung sansileba maram asina minungsi haiba wahai ashi thaujandagi so hianjinna manung sansileba haibadi sangdam narpa comparison tarupadu niko jantabra minungsi haibajiga thaujal haibajiga jo manade minungsi haibajina thaujal dagi jo amu hianjili haibadu niko sidai matang da kabina phongdor aise kitang mona tajiko mahaki awaba adu uduna matam aduda aigi thamoigi layum aduda minungsi haiba pusiana thaujanga khujeng paloinana laitabagi pamuba awabagi akiba pupnama mikop kharadang pungkaw kawhaleba amuka hana page mahaki awaba adu uduna matam aduda aigi thamoigi layum aduda minungsi haiba puksialna thaujanga khujeng paloinana laitabagi pamuba awabagi akiba pupnama mikop kharadang pungkaw kawhaleba haibadi khoina film da kaida wairo natragazu khoigi real life da yamna laitaba tola taraba haibadi yengboda yamna natai chadraba yamna thamoi soningai oiba phibam ama uba matamda khoida yamna nungai taba phawidana ko minungsi phaweba ai isama ki hauji ki watana laiba ai maki bauda mianba kwanadradana wadana laiba aije aingondagi hena laitaba ama uba matamdana aingonda minungsi pawi magi damakta kathonba phaweba tadai ko masi miyoiba ikhoigi dum hauna bini masani ko nungsi haiba nahakna nanga nungsi nariba aduga na pasigna nungsi koloi ngangnariba adu aina kari thirufam laibage nungsi haiba nahakna nanga nungsi nariba aduga na pasigna nungsi koloi ngangnariba adu aina kari thirufam laibage haibdi nungsi ba haibisna top amani minungsi haibisna top amaneba nungsi ba haibisdi kanagumba mioi anigi natragana kanagumba mioi kharagi top mari amani sina aduna nungsi ba haibasiga minungsi haibasiga jo amuso manade haibadu bane ko ka bisna phongto ije mona yang skon laibage mathangda nabi ko ngani gi nungaiba nabi ngani gi awaba nabi ngani gi ko naranai neba printing mistake ni ko nabani haido ni ko kendaba nabani gi nungaiba nabani gi awaba nabani gi naranai neba nedai ko kanagumba nusinariba mioi anigi
ko moi ani gi leinariba nungsinabagi mari adudi nungaiba oiragasu moi ani khaktagini awaba oiragasu moi ani khaktagini kana amatada saruk yaude share taude gandabra kana amatana su matiang pangluba ude moi gi ko moi da minungsi uluba su ngamde makhoi ani gi wa tonga do samsara manaba nungsinaba haibasina tawigumba sungna khoi ani gi thamoi gi marakta khwai khainabagi maina lamjau khwana hiak changlaba maka phalamlaba maithongda awabagi khudamna hiak chongthoklaba matamduda aigi kari leitrabasu nakhoi anigi awabada waribadu atai karima ngamdrabasu nungsibagi koroi manga taradang saktuna aigi mamal yamlaba matam manghanbadasu aina thoina likpa pamudeba yandai ko amuka parake ko tayumasung na khoi ani gi thamoi gi marakta khainabagi maina lamjau khona hiak saglaba maka phalaklaba maithongda awabagi khudamna hiak chongthoklaba matamda aigi kari leitrabasu nakhoi ani gi awabada wabiduna atai karima ngamdrabasu nungsibagi koloi manga taradang saktuna aigi mamal yamlaba matam manghanbadasu aina thoina likpa pamudeba yadako masagi nungsiba haibadudi ko mi khara khaktagi mi ama anigi ko top mi khara khaktagi ba mari neba aduga mi nungsi haibasti maya puna makini aduga masagi luna sana nungsi na tinariba mi anido natra karigumba maram amadagi khanaraba saunaraba natragana siba naba natra loinba thorakadoneba matamgi matungina khoijunojo adumaina thorakpa matamdadi amana amabu khainabagi sianabagi gandabla awa koloi saithaba haibadi kapa labo khoma matamdo madugi matawdo ubadudai atopa mi khudingmak singina ju ngasagi kapiba ko tiang thariba mi do madugi damakta ko minungsi pokpadi ngameba madugi maram atai karisu leite nungsi khangdraba aisu minungsi yangba ngamdaduna lamja puribaneba ko madugi maram atai karisu leite nungsi khangdraba aisu minungsi yangba ngamdaduna lamja puribane ai asi mahausana top taba mini matang jeda haije kabi jibuni ko gentaba patang jeda ai asi mahausana top taba mini kanabuno hairagadi kabi jibuni ko kanagasu sanaba leite atopasu aigini haiba luraba puksiel asi nongdam thiraba bidatana aingondadi tambiramje tawigumba sung pokpadagisu unadriba nahakna karigumbadagi awabagi ipakta taraba maikai sama hiana yengbada pambai udraba tungmang sangjau phampham thokdraba matam aduda nanga sanadraba aihakna ataimak ngamdrabasu sanabagi pambom tingthoktuna anauba asamakhai pirubada likningde maramdi nanga sanadraba aihak asi migi minungsi yangba ngamdraduna lamja puribaneba abutanga paragya mona yangji ko paryanji khitang sangre kanagasu sanaba leite atopasu aigini haiba luraba puksiel asi nongdam thiraba bidatana aingondadi tambiramdre tawigumba sung
पोकपदगिसु उनद्रिबा नहाकना करिगुम्बदगी अवाबगी इपाकता तारबा माइकई चामा हेना हियंबदा पाम्बै उद्रबा तुंगमांग सांगजौ फंगफम थोक्तबा मतम अदुदा नंगा सानद्रबा अइहाकना अतैमक ngamdrabasu sanabagi pambom tingthokuna anauba asa makhai piru pada liningde maramdi nanga sanadraba aiha asi miki minungsi yangba ngamdraduna lamja puri baneba etako adu samane ko dum haibati nungsi ba haibasina top top amani minungsi haibasina top top amani manade nungsinaba masial jingsigi maraksaida ko moina khaliba wakal tudi makhoi khaktagini atupa migi yaude adubo minungsi haibasti mayam loina bakinaba aduna mi amana awa ana khudong thiba tarba ko maikai sama yang matangda kanaju udraba uraktraba matamdo madaidane minungsi sawba mi jingse masijinadi magi damakta ai leiri haidana pambom tingthopiduna lepigani leipigani siniko haije aidi pusial kanba mini popadagi thaujangi mari amatasu phanglakte phanglaknabasu madu ngamdaba atuanbagi mawong waina leire aduna nangbudi aina nungsibagi khudol piningbasu leite nanga aiga rasi tinaba mioi so thoktre gadai ko amuka page aidi pusian kanba mini pokpadagi thaujangi mari amatasu phanglakte phanglaknabasu madu ngamdaba atuanbagi mawong waina leire aduga nangbudi aina nungsibagi khudol piningbasu leite nanga aiga rasi tinaba mioi su thoktre gadai ko haibadi nungsinabajigi matangdadi ko nungsiba abana nungsiba amagi damoktadi loinaba kathopa thawai phabo kathopa ngameba aduba nungsidaba mioi amagi damoktadi kendabla karigumba ama phawba tawthoningte sine kendai ko karigumba ama phawba tawthoningte pithoningte aba kendai ko next na Ariambani laima yanglingaida khunu kaduna toi ko laima yanglingaida khunu kaduna toi haibagi arthadi nata ningthaugi maharani ko laima jimaktabu yangbada masak mataw yamna phajayaba nata thabak sungsu sudre moidi nuamdagina numitaba bobo urumsdaida makia siamdana ko adagi sana lupana tekthagay sidana mamal atang phajaba phiron sia charbarina moida sukimatik phajai yengbada pianba naideba gadai ko aduna makhoi yengaida ko khoi sana naba yenjangdo kendabra sana ba poto kadra to ai habaneba ko adubu phajakraba leimado kendabra phajai haidana aigi woirubadi yaroeba gadai ko aduna migi mama phajabada ima kauruba yaroi kendabla aduma adugumna kendai ko kanadaba pota pambom tingtholubagi kanade haibadubuni ko mana hairije nangi su kanade aigi su wajade ba kendare ko nangi su kanade aigi su wajade hauja haiduni ko miluda karisu nataba priyamgi dara ani maridang sinthaba natana aina nangi kari tauba ngambage haibadi miwai amagi damakta phana khoigi ahalamangi probabta ina khunba chamana lairaba ama sawatpa ngamdena haibadini ko kendabra amana trangana amade taw hora I war eba aduma ataduna aina ju ko kanagumba miwai amagi damakta nungsi ko nungaite haidana milu pirang haksindaba nungsi nungaite na wahai khara solamba hairamba natuna magi damakta karisu tawba ngamdeba
सिदि मी खुदिमकी वानी को दम मरम असिना मिनुंगसी हाइबा असि नुंगसीबा सानबदगी हियाना मानुंग सानबा अमरोमदा वाखलगा लोइना ना पुक्सियल नेबको यंदाइको aduna adubu punama minungsi haibasni top topi nungsi ba haibasna amani minungsi haibasna amani ko mioi bagi minungsi je minungsi jina khwaidagi maruni haibadubuni ko sidai da kabijna ajibasna haije. Next case number 23. Masiga masagi kanaba thiba puksialga mari thopa leiteba ko minungsi khangba minungsi sauba miga masagi wajabata thiba miga di kaidawmaida punba paba yaroi sini ko hairije aikhoina aigi natana atai khangde aikhoina aigi natana atopagi maramda thiruba pamdeba ko haibade koi miyoiba je ayabana masa masagi loinaba wajabada thi masa masagi nuainabakta khaleba kadai ko aduna masagi nuairaga da lore migi wa khangde haiba mina ayabane ko aduna aina tawriba thabosina miwanda kari kaiba ko mina kari harapa mina kari taropa do khanade masa masagi da phananaba khanai masa masagi da nuainabakta yangnai haibadubuni ko harise taigumba sung aikhoigi minungsi haiba asidi maduga ko wana tainaba neba adabo minungsi sawa midadi hairiba jinja puna baktai wana baneba ko minungsi sawa midadi sumba jelaiteba ko mawandadi puksial pikpa masagi wajabada thiba masagi numaina bata khanba mi ge atopagi wakhal khandaba mi wa khandaba je laiteba minungsi sawa midadi minungsi sawa midadi mi ge numaina baktani ko khalaka deje mi ge nuaijabana ma ge nuaibani khanga deba ko mi ge nuaibana ma ge nuaibani ma ge aphabane la khalaka doine aigi isagi tongzaba su laite karigumbada nangi su kanaba khangdreba adumoina ma miluda tarang laija sinthaduna aryambada ko aryambada pianariba haibadi kanagumba mioi amana awa ana khudungthiba tarakpa asina yakpa matamda imungdugi mioi khaktana tana ko atopa mi jingjina ju masai kapna launa bado uba matamda moigi thamoida ju o khoijo hayang samai to rakadini ko haina khallubadane moigi thamoida ju minungsi phawi ko loina rena moigi kapna launa bado ta matamda khoida gi ju milu pirang sindai yaba gadai ko adu dubuni ko mana hairije masiga bhakti ga su tinadaba layaba masada bhakti mari amata paktraba kanagumbasu minungsi yangba ngamdaduna lamjapuba yawi mahaktana thawinsil waiduna bhakti yaudraba aihaksu miluda priyamgi dara sinthaba hayaba gadai ko masada bhakti mari amata paktraba kanagumbasu minungsi yangba ngamdaduna lamjapuba yawi ko bhakti haibasiga minungsi haibasiga jo ambu manade haibani ko angjaduna minungsi stagi hiamba amata laite haibadibuni ko staida kabijina hainingije mahaktana thawinsin waiduna bhakti yaudraba aihaksu miluda priyamgi dara sinthaba hai awoiba masi yamna ngamlaba miwoibagi thamoigi laka manungda thuptuna ko lairaba puksial neba jantaba khoi miwoibagi minungsi haibaje minungsi haibida thamoigi laka manungjaida thuptuna lotuna laiba ko posak amaneba aikhoigi laibak phabana masi miyoiba ayambada laira inakhunba asau apisa khaidana khwai apumbagi
लन ओइना लेरमलेब को हाबदि मियोय खुदिमकसिंगि थामोयदा वाखलदा मिनुंगसिजे लोइनानबक लै मिनुंगसि लोइनानबक सियाली मिनुंगसि लोइनानबक खांगनेब जानतारेको थोइनादुम असी अतोनबा लाइरबा अनंगबा अंदगी पामबसु को पामबसु लाइबक थीबना थौजानगी थाबक तौबा ngamद्रबा मियोयबगी लन ओइना थोंगली हाइबा जानतारेको औतंगा पारके थोइनादुम असी अतोनबा लाइरबा अनंगबा अंदगी पामबसु लाइबक थीबना थौजानगी थाबक तौबा ngamद्रबा अखोयगी लन ओइना थोगलियबा को लन ओइना थोगलियबा मिनुंगसि हाइबजे मिनुंगसि हाइबसि करम करम मियोयदा करी करी ओइना थोगलिबगे हारगदि सि खुंगदैबा गंदाइको अतोनबा लाइरबा अतंग अनंगबा अदगी पामबसु लाइबक थीबना थौजालगी थाबक तौबा ngamद्रबा मियोयजिंगजे मसिदैदा मसी खल्लु को मसी खल्लु खल्लुरगा थांगै सियांबा मा ताइबंग पानबा मपुगी आशीर्वाद की मवोंग ओइना अखोय मियोयबदा पिना बिरामलिबा ममल नाइद्रबा लने अखोय मियोयबदा पिबिरामलिबा ममल नाइद्रबा लंदो करिनो हारगदि मिनुंगसिजिबुनिको मसी लैबतना ताइबंग पानबा असी मियोयबना लैबदा मतिक चाबा ओइरिबनी नत्रबदी मसागी नतना अतै खंद्रबा ताइबंग पानबदा नाहाना को मियोयबगी खुबम असी मुत्खगदबनेबको मुत्खगदबनेब मिनुंगसि हाबा मिनुंगसि लेरमदबा तारगदि अखोय मियोयबगी ताइबंग पानजे ngasiगी समाजदगी नाहाना मुत्खगनेब मियोयबगी मिनुंगसिजिनानेबको अखोय अमगा अमगा अमत ओइना नुंसि जारना लेमिनारिबजे मसी लैबतना ताइबंग मिगी लोना को अवा नुंगाइबा मतम पुनमक्ता मियोयबाबु पुकमियन पावमियन अदुना ताइबंग पानबाबु मपु मारा तपना थंबा ngamलिबने मिनुंगसि लैबना को मिनुंगसि लैरमबना करी करी तौबा ngamलिबनो हारगदि सि खुंगदोनिको गंदारेको मसी गंदारेको खादि सागनिको यंगजे अमुका हना पारके मसी लैबतना ताइबंग मिगी लोना अवा नुंगाइबा मतम पुनमक्ता मियोयबाबु पुकमियन पावमियन अदुना ताइबंग पानबाबु मपुक मारा तपना थंबा ngamलिबने करी लेरमबना खोयगे ताइबंग पानबाबु मपुक मारा तपना थंबा ngamलिबनो हारगना मिनुंगसिना खुंगदोनिको अदुगा मिनुंगसि लेरमबना खोय मियोबदा करी करी कानबगे हारगना सि खरा साना खुमकदोनिको नत्रबदी नहाना ओलांग चावरबी तियांबानबा असिदा असावबगी मैसांगना चाक्तुना ताइबंग मिगी ममिंग असी काउना खरगदबनेबा करी लेरमदबा तारगदि ताइबंग पाल असी असावबगी मैसांगना चाक्तुना को काउनाराम खरगनी याना खुमक हंगबा तारगदि मिनुंगसिना खुमगदैबा नेक्स्ट अरुबवाइगी वाहनदो यंजिको अरुबवाइगी वाहनदोक्ता ओलांग था हारगदि कालेन था खुजेंग पालोइदना हारगना खुद पाइनना मथंगदा लैतानबु हारगना लैमाइदा तादुना खुरुमबाबु कोलोय हारगना मिंग तोना हारगना लूना तिनाबा को नाबी ngani haibadi nakhoi ani gi habani ko nabi ngani gi habdi nakhoi ani gi habadi mis nabani gi habado kendare ko next page number 24 da lamlan baharagana atopa mioi lamza pu baharagana
मीगीदमा वाबीबा मैदा हारगना ममैदा हाइबा अदुगा राशि तिनाबा हारगना सानरुबा लैमा यंगनिगैदा हारगना फजबा यंगनिगैदा मसागी थबक तहौदबा सांगजौ हारगना लैराय को तुरेलगुंबगी लैराय मथंगदा भक्ति हारगना ईश्वरबु निंजाबा और नोलुक्साबा तारंग लाइजा सिंथादुना हारगना पीतादुना पुमियन पाउमियनबा हारगना अरुबा वा ngangnaba आशीर्वाद हारगना याइफसनु हाइना फोंदोपा केंतारेको ओके मथंगदा लाकदौरिबसिना हौजी कोइगी तारुक सुबा परा लोरे अदुना मथंगदा लाकदौरिबसिना तरिया सुबा परा लाकदोइनिको तारुक सुबा परा मिनुंगसी लोरे मथंगदा लाकदोइसिना तरिया सुबा परा शिलांग को खोइना शिलोंग हाइबदुनिको केंतामा मसीगी अइबना डॉक्टर लमाबम कमल सिंह पेज नंबर 26 ता यारेको शिलोंग को हौजिकी अनौबदा खोइना शिलोंग हाइबदु केंतारेको पेज नंबर 26 ता यंगजे अहानबदा डॉक्टर लमाबम कमल की मरमदा मागी पुंसी वारी मती अमा पिथुइजे यंगजिको माना तौरंबा फांगिबा एवार्डसिंगी मतंगदा डॉक्टर लमाबम कमल सिंहा इंग सो लिसिंग अमागा सानिपाल मारिफु तरामापलदा पोए अदुगा इंग सो लिसिंग अमागा सामापल कुंथ्रागा मंगादा नोंगाखियेबा औतंगा हारकेको डॉक्टर लमाबम कमल सिंहा लंगथबाल कुंजा पोई लंगथबाल कुंजा खंगेको एमयू कांचीपुर की नाकलदा लरिदो शिलंग गवर्नमेंट हाई इंग्लिश स्कूल की कलकत्ता विश्वविद्यालय की प्रवेश का परीक्षा पास तौरगा ड्रिबुगढ़ बेरी व्हाइट मेडिकल स्कूल तमदुना LMP डिप्लोमा परीक्षा पास तौरगा मणिपुर स्टेट सर्विस चंगे महाक अनौबा मणिपुरी साहित्य की लमयानबा कवि अमसुंग अइबने महाकना माधवी कौबा उपन्यास अमा लई परेंग कौबा सैरेंग लाइरी अमगा देवजानी कौबा लीला अमगा अमसुंग ब्रजेंद्र की लुहोंबा कौबा वारी मचा अमगा इरमे अदुबु महाक मापुंगदा कविनी मरम अदुना मणिपुरी साहित्य परिषदना मंगोंदा कवि रत्ना उपाधि पीखियेबा सिदैदा माधवी यामना फजबा हौजी फावबदा ममिंग चलिबा उपन्यासनिको माधवी दुम खोइगे रेडियोदा कनोदाजु रेडियोदाजु दुम रेडियो नाता ओइना दुम संतुइदनाको जनताबा अदगी लोइना ब्रजेंद्रोगी लुहोंबा को ब्रजेंद्रोगी लुहोंबा जे सिजो फिल्म ओइना पुथोखरबनिको अरिबदा जनताबा यामना ममिंग चबा यामना फजबा मातनिको सिदैदा लौखलगा पलाइबा पिराइबा सिंजे ओके मोना यंगजे शिलंगी फजबदनिको सैदा सैथारकदोइजे गेंताबा मागी खुशियम की जुलाइरेको अदो खुशियम की नतबदा प्रकृति की महौसाला रेमिना पिबिरंबा शिलंगी फजबदो अदुबनिको सैदा कविना सैथारकदोइजे अदुम यामना लुबु ओइदेको मागी मोनाताजे मागी नेचुरल ब्यूटी दुबने शिलंग हाइबा असि फाना निंथीजबा शहर मचा अमनी हेक अहाबा सेंटेंस मुक्तदा हाइरेको
हेक येंबदा पाक साउरबा भारत साम्राज्यगी कासिल अमदा मी सिक्पा सिंगलेबाग अमदा शहर मसा अमा लोटुना थामलिबोय निंगेबा शिलंगी फजबदनी को सेदा से थाराइजे मुना ताज को कंदाबा शिलंगजे हेक येंबदा को पाक साउरबा भारत साम्राज्यगी कासिल अमदा मी सिक्पा सिंगलेबाग अमदा शहर मसा अमा लोटुना थामलिबोय निंगेबा कयामु यामना फजरमने शहर की नीलखोंबा खोंजेलगा लोइनाना मी तादबा को नारक की असिकपगा तिनख्रे सिंगुंदगी खोंलपा तानागी खोंजेलगा गिरजा मनुंदगी सालपा खासी नुपी मसासिंगी खोंजेलगा तिनख्रे शिलंगी फजबदनी को संसे थाराइजे मुना ताजको खुशियमगी निंथीजबगी मारुमदा महौसागी निंथीजबा लोटुना लैख्रेबा खुशियमगी निंथीजबगी मारुमदा महौसागी निंथीजबा लोटुना लैख्रे भारतदा साउखलबा इना कैरा खुलबा शहरगी मसिंग थोइदोकना वाते माहै मारोंगी पांबीना इसांग सांगबा लाबुक थोइदोकना तांगदे सा कैना थालबा सुक्लबा लोकनुंग उनतना कुख्रबा वांग साउख्रबा सिंग मसिंग नाइदे अदुगा शहरगी नीलखोंबा अमसुंग नारकी असिकपा अनिसिबु पुल्लगा मतम बागता पामजबा फांबा असिगुंबा शहरगी मसिंग खरा मतांगी करीना हाइबाबु प्रकृतिगा खुशियमगा महौसाना यंगथीनबगुम तावी खुशियमना यामना वाना सेमगचरबा शहर फुरादलाम युमकै इसिंग इसाव मरकदा तुमना मांगहली नत्रगा युहारदुना निंखायहली नत्रगा अतोपा पांबैना मांग ताहली अदुगा प्रकृतिना वाना सेमगलबा उमंग असुंबा नारा तुमना यांथतुना खुशियमना अचौबा शहर सेमगली अचिकपा लम्हांग कयागी मरकता रेलगारीना लाव खोंदुना चेलहनख्रे असुम तौना अमना अमबु मांगहनगदबगी लांगनै अदुबु शहर मचा असिगी मनुंगददी प्रकृतिगी अमसुंग खुशियम अनि असि चानदुना हराउना लैमिनबगुम तौवेबा याम सांग्रेको परेंगजे अदुना मुना ताजे खोगी प्रकृतिगा महौसा लाइरेंबिगा खुशियम मजिगदी को यंगनबने हाबदी खोगी आर्टिफिशियल को मेन मेड की पोषकसिंजे सेमगतके हाबे तारगदी को हाबदी खुशियमगी पोचैजिंगे सेमगतके सागके हाबे तारगदी खोगी प्रकृतिगी महौसागी लेजरबा पोचैजिंदो कोकथोगा यानथरगा सेमकदोइनेबा गंतब्रा अदुना मयामजिंदो कोकथोगा यानथरगा सेमकदोइने अदुनानिको हाजे प्रकृतिगा महौसा लाइरेंबिगा खोगी खुशियमजिगा यंगनबो ओइना तौवेना हाजे अदुना खोइना खुशियमगी पोचिंगिना चाखोलाइङै मते प्रकृतिगी पोचिंगिदि सुम मांगथरकदोइने ताकथरकदोइने हाबा गदाइको मांगथरकदोइने ताकथरकदोइने अदुना खुशियमगी पोट मरांग कायना लैरिगै प्रकृतिगी पोट उरोइदोइने दुगा प्रकृतिगी पोट मरांग कायना लैरगना खुशियमगी पोट अमु वाटकदोइने हाबा अदुबो हाइरिबा खुशियम अमदि प्रकृतिगी पोट अनिमकसे खुशियम अमदि प्रकृतिगी पोट अनिमकसिदि शिलंग हाइरिबा लमजे मसिदैदा अमता वातना अनिमक लोइननबा मरांग कायनाने नुंसी जानना लैमिनारियबा
ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄ꯭ꯔꯀꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯤ ꯀꯣ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅꯅꯦ ꯄ꯭ꯔꯀꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤꯕꯨꯗꯤꯀꯣ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯑꯣꯀꯦ ꯊꯦꯡꯛꯁ